Fiesta Bonito, partnero. Mga consumidores. El que taman patronize con el Nescafé promo. Aba, tiene que chance gana nuevo coche. Wow! ¿Qué modo vosotros puede ganar con este coche? Na report de Gino Avanza Franco Torres. El Nescafe ta continua el promo que se llama Maagang Pamasko handog ng Nescafe Raffle Promo. Y tiene ustedes chance gana un nuevo Toyota Avanza, 5 mga Honda TMX 155 motorsiklo y 30 ganador de 2,000 de pesos worth gift certificate. Mismo el Operation Manager del MDSI, el Nestle Distributor Company aquí na syudad, Ma'am Judith Notarde, explica si que modo participa con el raffle promo. I would like to invite all the Zamboangueños in Zamboanga. We have ongoing promo yung Maagang Pamasko, handog ng Nescafe. So this is promo start last October 1 until February 22. So our grand draw will be on February 28, 2016. Lahat po ng mga consumers, lahat ng ating mga babayang Zamboangueños na bumibili ng Nescafe, lahat ng Nescafe product worth 300 pesos, sila po ay makaka-avail ng isang coupon worth po ng product is 300 pesos, all Nescafe products. So, some of the Nescafe products na meron kami, Nescafe Sticks, Creamy Latte, Chocolate, Brown and Creamy, and Nescafe Decaf. Our grand draw will be on February 28. No, this will be happen on our venue is at Yubenco Gusu. Actually po, halos lahat ng supermarket for Zamboanga. So, meron kami mga drop boxes. Sa lahat po ng mga nag-join, no, sa lahat ng mga sumali, maraming salamat. Yung mga hindi pa sumali, so we are inviting everyone to all Zamboangueños to join the Maagang Pamasko Handog ng Nescafe. Amokel el boses di Ma'am Judith Notarde. Mismo el sales in charge del Budget Y si Ma'am Esther Habonite ta invita. Buenos días, te invita kami con ustedes mga vivientes de Zamboanga. Bene aquí na Budget Wise Supermarket, compra el Nescafe Chenes na Nuevo Promotion, que talama sila pamaskong handog ng Nescafe. You can drop your entries at customer service located at the front desk of Budget Wise Supermarket. Amokel el boses di Ma'am Esther Habonite. Cosa po se este espera? Andaya na mas cerca supermarket, kumpra produkto Nescafe, partisipa y gana. Gino Franco Torres, E105.9 News FM, imidya mo. Prinsipieto. Toma. Avanza. Bonito, kel partner.